Mamá, me siento muy enfermo. Nah, solo tienes 43 de fiebre. Ay. Aquí estoy, ¿quién me llamó? Doctor, mi niño está muy mal. ¿Cómo llegué aquí? Rápido, tenemos que operar. Pero solo fue un estornudo. Yo soy el que está enfermo y me levantaron de la cama. Niños, ya va a estar la sopa. No quiero sopa, mamá. Ay, yo tampoco, siempre lo mismo. Es lo que hay. Mamá, yo quiero pizza. Abre la puerta, hijo. Entrega especial para Mini Federico. Gracias. Que conste que no tengo favoritos.